I'm 19 years old. Okay. Ako na start ko skate. Pero sa last December, taga Trinidad ko. Ako na si James Sevilla, taga-Kasya, Davao City. Yan, mga January 2014 ko nagsugod. Hi, ako din si Jeremy, taga General Santos, pero nag-move ko dito sa Davao. Nag-start kong skate last 2012 January. Ako din si TG, taga Destiny Christian Church sa Rio. Agad na ako, so nagsuod ko skate October 19, 2013. Ako na si Ralphie Salmoner, taga Bagirohan, Davao City. Nagsugod ko skate August 15. Mura ko. Muli si David Dais III. 16 years old. Nag-eskwela sa Dakbayan, Luis, Davao. Skate ko mga sa konso, mga 9 months na ata. 9 months. Ako na si Tommy Castillo, nakapuyo sa Malacad, Davao City. Sugod kong skate last August 2013. Muli si Patrick, nakapulo sa Boulevard. Mga 6 months na ko nag-skate. Si Philippe Spadiola, sugod ko 2012. O taga Leslawa, Davao. Si Michael Cristoferino, puyo ko sa akin. Nula ko skate since 2 years. Mac Day. Taga-Indangan. 10 years na nag-skate.